Hey yo, you watching Live M. This is Ndiva Qaqwaba, representing Eastern Cape, representing Queenstown. Stay tuned for my performance. Ra! Yo. Queenstown, stand up. Okay, now play the saxophone. Eastern Cape, stand up. All right, let's go. Ndiva Qaqwaba. Hey yo, Queenstown, stand up. Eastern Cape, stand up. Yo. Yo, bayazibuza bonke bendiphi na, nethemba bonke bazonimela, 'cause now ndiyakhula bra, so slide zabo ungumxaka, 'cause now andithetheleli, 'cause now mfake emqomeni yanasizi bra, nzobulala sundiqapukisana, nzokufanyana ndizeka amandla lonke igazi liyabhenga, bathi ndiva supheza unobhiliva thina xa singena isquad sam sisemva kwam, isirhunxa sonke sendlaleni kwam, ezibharu zona zaheyitha, sinaxesha lenu niyajika bonke kasi bandiphethe kukukukuba mna ndiyinkinga, awunolunga boy nesikhala sakho nihleli nje, bathi ingoma zam work, hayi bathi PNM work, hayi niyakhula nina nisabona ukuthi kasi lethu liyasifila. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Hayi. Nyukela, Yes. nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Hayi. Nyukela, nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Semva kwam ayizuncedi weye buspide, 'cause ninonke ngeke nindride, 'cause nisemva kwam, emani nisemva kwam, awusaboni uba xa ndikhona apha elokishini kwenzeka ntoni, kasi lonke likhala ngam, nemedi yakhe igcwala ngam, bekukudala ngoko mani sencamela ukutya imali phaa phambili, ndiyayazi ndizofika nakanjani apha elokishini, kuzotshintsha bondihlonipha njengekumkani, ezibharu ziyangcangcazela xa kufika mna, ziyabaleka ziyayazi uba ndiyabulala bra, andifuni ibhala zondiphaphela, mamela ndixelele xa ndikhona imayikhi ndayiroka, so wow suncama misingqondo supapa hayi. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Yes. Nyukela, nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Nyukela, nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Wabalala ansenzi ndiyabulala, cela ungathethi xa sewuhlakahlaka, ungalibhemi kodwa kubamba bamba ngakuyeki, bazomane bebuza bemane bekhuza bengathi mhlawumbi nokeni, bazonxiba amaquza befuna ukundisusa, but kum loo nto ayisiteli. Keep on holding it down, noba nzima kanjani, sifuna impumelelo nathi siphakamise iQueenstown. Keep on holding it down, noba nzima kanjani, sifuna impumelelo nathi siphakamise iQueenstown. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Noba ngaqhubeka nina mane ndithetha ngam, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Nyukela, nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. Nyukela, nyukela, ngoba mina ndiyazamela indlela iyanyukela. It is what it is, man.